Kardom korte ingjir lapen kadokave aphan sitame neli ning kangsam mate neli ning aklong pen suri suri akardom nanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Pini kachethan pajir alam abang lasonlo, arju-ik tha lapen kadokave sitame pajut an arju-ik tha. Anlote nanglitum labangso alam neli kaningje pon alam sitame nanglitum aning along lutpo lapen nanglitum matha thekpo. Lasi to pangchenglonang. Pirthe monit angbong ilitum along kachelang un-e pen chenglok, kachehonthe pen chenglok, ilitum angbong dopik. Lasi ilitum ke kopilo pulotangte, ilitum aphan bang ethe thini nangpulo pulotangte ilitum ning chepa-oi, mate kebor-i kangtungte lason do, bang lason nangpudundet, bang lason nangpudundet, ilitum ning chepa-oi, lason do. Lasi korte lapen ingjir kadokave labangso alam archan kelang atum aphan sitame nanglitum aphan choningrilo, lason mathadetri. Lasi langdamlonang kechengsi pen, mate example ahin pen itum, joike ahin pen itum langponlonang. Ihut isi apor hanve jonni dolo, hanve athe, hanve mate bi, bi aphansi ilitum pudamlo hanve, hanve. Anke laso labangso angbong langroi, langroi dolo. Langroi angbong lapu lapu, lapu ahin, lapu ahin kacheparji aphan chek ipumsi ladak donlok chok. Labangso langroi kacheparji aphan. Anpenke labangso langroi harnukpik. Puvoiphit sitame angsong dolong pu amen penke la chek ipumsi donlok chok. Lasi ihin ta hanve jon do kachopan, ihin ta hanve jon do kachopan. Puvoiphit sitame arni kangsam ahut apor ahut, arni kangsam apor ahut abangke lapu hanve abangke halapu parai, lapu parai ahanve abangke hapu parai si ahem kachedamji mate ahem kedo. Lapu hanve abang hapu parai si ahem do, lapu hanve abang hapu parai si ahem do. Lasi laso lapu hanve abang ta ahem kachedam, hapu hanve abang ta lapu ahem kachevang. Lasonlo. Anke langroi along kepar nangji ke chek ipumsi donlok chok. Lasi latum abangke dak amethang methang hem chedamlo hanve atum abang. Hanve atum abang hem chedambom, chedambom, chedambomlo, langroi chitimchit la chek donlok alongsi latum ke chetongloklo. Anke ejon hanve abang pulo, nephan tovar nangpeng, nesi kevang aphrang. Lapu hanve abang ta pekpi, neta nehem chedam nangpo kangtinglo. Ako lapu hanve abang ta pulo, nangke nanghem heloving, sorry, neke nehem heloving, nangke nanghem tebokve, nephan nangpek aphrang. Lata kroikre. Amat anke latum aning thihak amatsi kachetong lasonlo, chetongdutlo. Chetongdutlo, anke chetongdutlo, chek ipum ave ajoine latum kedong athai ave ajoine jonni sitame klopphitlo. Klopphitlo, lang harnuk along klopplunglo, latum akai aphan chepajok un-edetlo, thilotlo. Ako puthot arni kangsam apor ahut lason thakthaksi, lapu hanve ta ahem chedamlo, lapu hanve ta ahem chedamlo, latum chetonglo. Halabangso thakthaksi la langve chitimchit, ako pini ahutsi latum chetonglo, anke latum chiputhulo. Nesi vang aphrang pon nephan tovar nangpeng pulo. Tame hala ejon hanve abang kachinidet ajoine, alang chirui joisi, halaso hanve aphan paparlo. Puthot alangli ako cheparthulo, halaso hanve abang ako parthulo. Anke lapu hanve sitame ahem chelelo, lapu hanve abang sitame ahem chelelo. Ladak abang helo, nanglitum labangso alam kopisi nanglitum kelong dam ma, mate kopisi nanglitum kachini dam ma labangso alamthe, neli nangkethan alamthe. Klardak pen chethan damlo pulotangte, ilitum hala kachetong ahanve atum abang lason henlo. Kopi pusi latum kachetong ma pulotangte halatum kachechinine, mate a-knowledge kave, mate aputarlo kave ajoinesi latum chetongdunlo. Athe pi pulo pute langdam-etlo pulotangte non aphi duhu ahanve atum kopi pusi tovar kachepek theklo. Son thakthak atovarlo, son thakthak adolonglo. Puvoiphit sitame latum chepeklo, mesenlo. Lapen apran mesen abang hem chelelo. Puvoiphit sitame hala aphrang ahanve atum abang kopi pusi apran chepadamlo pulotangte itum kachechinine mate itum pudam-etlo pute itum kabujije itum iphutarlo kave, laso ajoinesi hala, laso ajoinesi halatum ta chetonglo, chepathiklo. Lason thakthaksi ili monit akai along sitame itum chelang dam-e. Ilitum monit pen kachebohong, kachingchek, kachechok, lason itum do. Kopi pulo pulotangte ilitum kachechinine, ilitum kabuji kave, ilitum kethek kave ajoinesi ilitum kachebohongdut, mate kachedengkhengdut, mate ipran keche-en anpin sitame ilitum angbong do, monit angbong ta lason. Lasi lason thakthaksi munthi tame halaso ahanve alongsi Halaso hanve atum kematha ateng jongsi ilitum ta matha thek pute, ilitum ta ipran joi ke palo. Halatum kematha kopilo. Hanve atum kematha pilo, lapu hanve abang seta ne hem chile nai. Lapu hanve abang seta ne hem chile nai. Latum tovar chepeklo, pupu ta hem lerok. Lason athaksi ilitum ta tovar chepek thekni, lapen tovar chepek thek pameni, ton marli atum lasi, nanglitum labangso alam aphuthak nanglitum matha dam thek thailo mene, lapen nanglitum chini thailo mene, lasi pini alamthe abangke lapu-an cholo, kadokave aphan tame dome thangme, lapen suri suri akaron nanglitum aphan parjiklo, lapen nanglitum ajirpi ajirpo aphan labangso alam arjan share ik tha, athe nanglile chini ingtungte sitame anut kaprek abangke chini ingtung thai mene, ba nanglile arju thekthe puvoiphit sitame anut kaprek abangke arju thek thai mene, nanglile chinine puvoiphit sitame hala komane abangke chini thek thai mene, lasi kadokave nangli jirpo, nangli jirpi atum aphan sitame labangso alam arjan paklang ik tha, mate share ik tha, lapen nanglitum hempo, pi, paipo pen sitame, nanglitum korte ingjir pen sitame labangso alam arjan kelang ik me thang lam pe, lasi kadokave aphan sitame dome thangme, kardom.